Irek, patrz jak on dostał antyna od parafianina jednego, ale znasz ty się na antynach. No to zaraz coś wymyślimy. O, no to trzeba A co ty to samoż? A Jorzek psa zaprowadził u Gienka na placu. No tam taki podobny jego biegał, no a ja lecę do Frankfurtu. Czy lecisz do Frankfurtu? No. Po co? Marzena pojechała i mi zostawiła kartka. Z grzechami? Niech ojciec zobaczy. Nie złość się na mnie, ale musiałam odreagować. Pojechałam z Gienkiem i Jurkiem na Besuch do Frankfurtu na kilka... I ty też teraz jedziesz? No i ja nie pozwolę, żeby mi się żona smykała sama jakaś po Frankfurtach i idę na lotnisko i lecę. Mhm. No. Szczęść Boże. Przecież mnie też zaprosili. No i co, ojcze Marianie? No przecież mnie też Zaprosili zaprosili. niedawno. Mnie też zaprosili, ja tam muszę lecieć. No Obie, dobra. masz tam miejsce. No mam, daj bagaż, daj tutaj do bagażnika. Ta nałowkowo ja. Ja z drugiej strony. Jo, torba. Nareszcie. No udało ci się, a Irek, chciałeś- nareszcie. A chciałeś zawracać. Ojcze Marianie, Ale czemu mi tak w uszach piszczy, ty? Irek, ty se załatw swoje, a ja muszę do tych pierunów zadzwonić. Ojej. Ty, tu nie ma zasięgu.